Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, xws li kuv tso ib daim post mus hais tias yuav los qhia looj mem rau peb sawv daws nyob rau lub rau hli ntawm no yom. Qhov ntawd nws muaj tseeb na, nws muaj tseeb. Kuv yuav los piav hais tias yuav qhia li cas thiab kev kawm yog mus zoo li cas no ces cov phooj ywg kuj nug nug tuaj ces yuav muab daim video no los teb rau sawv daws na. Teb rau sawv daws hais tias hnub vas thib 15 lub rau hli 2023 ntawm no peb yuav muaj ib qib kawm looj mem, muaj ib xub kawm looj mem no na, ib xub kawm looj mem no peb yuav kawm. Qhov thib ib peb yuav kawm yog kawm online, kawm hauv lub Zoom na, kawm hauv lub app Zoom. Nyob teb chaws twg los thiaj li kawm tau tag, vim muaj cov phooj ywg nyob ntau ntau lub teb chaws no ces thiaj yuav kawm online no, kawm online ua ntej xwb. Kawm online ua ntej kom nej laib thiv xab dis los nej laib tus txuj es kawm kom paub ua ntej na. Kawm kom paub ua ntej tag ces nej mam li tuaj kawm ntawm kuv tsev. Thaum nej kawm ntawm kuv tsev es nej txawj lawm thiab lauj no ces peb mam li mus nce roob na. Peb mam li mus nce roob caum looj mem, ntes chaw looj mem na. Ces yuav qhia rau sawv daws hais tias muaj pes tsawg qib kawm, nws muaj plaub qib kawm na, plaub qib loj loj kawm. Plaub qib loj loj kawm xws li muaj kawm thawj thawj qib yog kawm uas roob hav na. Kawm roob hav no ces kawm ntes chaw looj mem, kawm roob kawm hav, kawm dej, kawm huab cua, kawm cag roob cag av, cag me toj zoo thiab phem na. Ces qhov no yog qhov kawm roob hav, kawm roob hav, kawm caum chaw, kawm ntes chaw, kawm looj mem zoo phem, lub roob lem li cas lawm puas muaj looj mem, looj mem phem looj mem zoo mus li cas no ces yog thawj thawj qib yog kawm roob hav. Thaum koj twb paub tias lub looj mem ntawd poob thaj tsam twg los yog nyob rau qhov twg puas muaj looj mem lawm no ces uas koj txawj roob hav lawm. Koj paub tias lub chaw poob kiag qhov no lauj no ces koj txawj looj mem roob hav lawm. Ces koj qib thib ob ces mas yog qib uas ntsuas looj phaj no na. Qib ntsuas looj phaj no ces yuav muaj kawm ntsuas looj phaj, yuav muaj kawm ntsuas tus looj mem laug los, muaj tias kawm txhua txhua tshooj hauv looj phaj thiab. Tab sis nws lub ntsiab lus ces yog tig looj mem, ntsuas dej ntsuas roob zoo phem, ntsuas tus looj mem ntawd zoo phem, ntsuas caij nyoog, ntsuas txoj kab looj mem, ntsuas neeg txoj hmoov no na. Ces qhov no yog qhov kev yuav siv lub looj phaj yuav tsum tau siv na, yuav tsum tau siv looj phaj thiaj li yuav paub tseeb na. Ces looj phaj no kuj yuav siv paub los mus dhos rau uas lub caij lub nyoog thiab no na. Ces thaum kawm looj phaj tag lauj no ces mam mus kawm rau caij nyoog. Caij nyoog yog lub sij hawm thaum uas yuav zais qauv los yog ua vaj ua tsev tshiab, koj yuav ua koj lub tsev nyob rau xyoo twg, lub sij hawm twg, hnub twg, sij hawm twg no ces yog kawm caij nyoog los mus zais qauv los mus ua vaj ua tsev no ces peb yuav kawm qib thib peb ces yog caij nyoog. Ces thiaj tias ntuj thiab teb no sib xab xeeb. Ntuj no ces yog lub caij lub nyoog, teb no ces yog lub chaw looj mem, ces sib xab xeeb no ces nws thiaj li sib dhos thiaj li yog zoo no. Cov txuj ci no yog vib thab nyas xaj na, nws tsis yog peb kev ntseeg os. Nws yog cov neeg txawj ntse tshawb fawb thiab nws keb kam xab thib tib los mus lawm na. Looj mem no ces pug ntau ntau txheej ntau ntau tiam, ib txheej ua ib txheej, ib txheej sim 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 ib txheej los ces nav vib thab nyas xaj los cov xib fwb txawj ntse lawv thiaj li mam li muab coj los zuaj ua ke hais tias siv mus li ntawd no na. Ces qhov no yog qhov kawm txuj looj mem uas yeeb na. Dhau ntawd ces tus qib txuj thib plaub peb yuav tau kawm ces muaj xws li kawm qua tsev yaj na. Kawm qua tsev yaj tseem yuav rov qab kawm roob kawm hav kawm dej, yuav rov qab saib thaj chaw, muab qhov muag saib ib puag ncig ntawm thaj chaw koj lub tsev ntawd zoo thiab phem li cas, kev puas nkaug, txhua tsav txhua yam ces yog kawm qua tsev yaj tag thawj thawj qib li ntawd ces tseem mam li kawm uas txuas ntxiv yog hauv koj lub tsev yuav ua li cas li cas zoo li cas, qhov rooj qhov rais li cas, txaj chaw pw zoo li cas, yuav ua qhov twg thiaj zoo los phem no thiab ces muaj ntau tsav ntau yam kawm peb yuav kawm mus li ntawd no. Thaum kawm tag no ces peb mam li uas mam kom cov tub kawm sawv daws tuaj mus ntawm kuv tsev ces mam li kom lawv sim ua thiab mam li sim kawm seb puas yuav nkag siab thiab yuav ua tua cees no na, mam li sim tua cees. Thaum sim tua ceev tag ces peb mam li mus nce roob caum looj mem, caum cag looj mem, ntsuas looj mem na. Ces mam li coj sawv daws mus saib ib lub chaw dhau ib lub chaw, ib lub chaw dhau ib lub chaw no ces thaum no ces mam kom sawv daws twv thiab mam kom sawv daws sib xeem thiab. Ces yog tias kawm tau ces thiaj li tau, ho yog kawm tsis tau rov qab kawm ntxiv na. Ho nyob rau hauv peb kawm uas hauv Zoom los yog hauv online no mas uas kuv kev tau cov video cia rau sawv daws rov qab tau saib lawm ces qhov no nws yooj yim rau sawv daws yuav kawm tau nkag siab thiab kawm yeej yuav tsum nkag siab xwb na. Yog tias leej twg xav kawm no los kuj sau ntawv rau kuv tus xov tooj 54030020 na, 54030020. Kuv yog uas Tub Yaj. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lub rau hli vas thib 15 ntawm no. Yog leej twg xav kawm tab sis mas uas peb yuav txais li tsib rau leej xwb na, zaum no twb muaj li peb leej lawm, tshuav li ob leej lawm xwb. Leej twg xav kawm no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv na. Thiab yog tias leej twg muaj lus nug dab tsi los kuj comment ntxiv rau hauv qab no tsam qee lo los yog ib co kuv ho hais tsis tag rau peb thiab no ces leej twg muaj lus nug li cas kuj sau ntawv rau hauv qab. Uas hais txog ntawm tus nqi na, tus nqi dej siab kawm no ces nws kuj tsis kim thiab na, muab hais los ces nws kuj kawm tag nrho txhua yam no, nws kuj pheej pheej yig xwb, nws tsuas yog muab dej siab uas sib pab kawm kom sawv daws tau xwb thiab, nws tsis muaj ib tug nqi kom siab siab rau sawv daws thiab. Ces yog leej twg xav kawm tiag no los kuj sau ntawv tuaj. Muaj ntau ntau qib nyob ntawm koj xav kawm Looj Phaj no kuj kawm tau na. Koj xav mus kawm rau caij nyoog xwb kuj kawm tau, koj xav mus kawm qua tsev yaj xwb los tau, koj xav kawm caum looj mem roob hav xwb los kuj kawm tau ib yam na. Peb leej twg ho xav kawm los yog muaj lus nug li cas kuj comment ntxiv tuaj na. Xws li hais tias yog kawm roob kawm hav kawm caum looj mem qua tsev yeeb no ces tsuas yog 150 dollar xwb na, qhia li no rau sawv daws ho uas qib txuas ntxiv txuas ntxiv ces kuj txuas ntxiv txuas ntxiv ces seb leej twg xav kawm qib twg ces kuj mam comment tuaj rau kuv, tab sis thawj thawj qib uas caum looj mem kom paub lub looj mem kom paub thaj chaw ntawd zoo phem, muaj looj mem los tsis muaj, looj mem dab tsi, looj mem dab tsi dab tsi dab tsi no ces tsuas yog 100 dollar, 150 dollar na. Loos thab npias yog 150 dollar xwb. Yog koj txawj looj mem roob hav los ces tsuas yog 150 dollar xwb na, qhia li ntawd rau sawv daws. Yog tias xav kawm qib txuas ntxiv los kuj mam li kawm tau thiab. Maj mam them maj mam kawm kuj tau, maj mam loos thab npias maj mam kawm txuas ntxiv kuj tau thiab na. Daim video no coj peb los mus sib tham li no me ntsis xwb, peb mam li sib ntsib dua na. Ntawm no kuv yog Tub Yaj.